cek sound lagi guys. Pakai 45. Ini pakai 4 set. Pakai jengkolan kasar suaranya. Wis. Kita cek sound. Musik. Oke guys, gimana? Suara bagus, bersih. Ini khusus buat mid-hig, tidak geler sama sekali. Mid-hig, centang-centung kelas AB. Ini kuat pakai 65 ini. Tak modif. Motarbo. Ora panas, anget baik. Ini anget baik, pakai 45 ya. Angkat 15 in kali 2. Ini 15 innya sebulan. Twitter pun yang jelek. Langsung dari MP3. Nah. Oke, jangan lupa like and subscribe ya guys. Assalamualaikum.